saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua syĩlĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya ũmũnthĩ nĩ wa kwambĩlĩlya matukũ nĩ 30 mwai wa 6 mwakanĩ wa 2025. Na nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku ũendee kwĩthwa wĩ wa kwaĩla, nĩna ũkethya na noũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twambĩlĩlya, mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nũtũlile mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkĩtie ta kũvinyĩĩa haki sya mwene nthĩ, na mũno amũika ala meyumĩlĩtye kũkosoa silikalĩ ya Kenya Kwanza. Aineenea kanisanĩ wa Katoleki wa Vyũlya kũũya Masii, Mwangangi awetie kana minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa mũuo wa nthĩnĩ, Kipchumba Murkomen, ndatoetye kũthũkũma mwanyanĩ ũsu nĩkwĩthĩwa aineena ndeto syĩ ũtee na mĩao ya Kenya. Kumana na kĩĩ, Mwangangi nũkũlilye nzama ta atetei na asili ma makoani, LSK, kũmũvetanga Kipchumba Murkomen ngwatanĩonĩ ya asili ma makoani, nĩkwĩthĩwa we ta mũsili wa makoani atekũatĩĩa mĩao. I join my church in our bishops issued a very clear statement. Currently, in our country, there is a lot of violations of human rights. Watu wameandamana kwa kaunti yetu, watu wameuliwa, watu wengine wamepotea, hatujui walipo. So, ombi langu kwa serikali, tafadhalini, sit down with our youths, sit down with our Gen Zs, sit down with everybody, discuss, let them understand you. The solution is not in killing our youths. When you kill our youth, you are killing the future of this country. Please don't. You might kill our next pope. If our priest here was abducted as a youth back in Ghana, will he be presiding this mass today? No. So why I agree with our bishops that the country is headed in the wrong direction, and that we need to change, and that our leaders need to listen to the citizens. I think that is the way. The solution is not fighting. The solution is we need one country, one united country. Hata mwingine nasikia anasema wapigwe risasi wauawe. Guys, vijana wetu wapigwe risasi wauawe? Hapana, that's not the way. And he is a lawyer. I think LSK should stripe the CS Interior his role as a lawyer. Watoe hiyo license yake. And he needs to be removed from that docket. If his thinking is of how to kill Kenyans, I don't think he is fit in that docket. Amwe ma amũika ala methĩĩtwe mailikĩlĩla mĩatĩanĩo na kũete ũvungũlu wa mũuo nĩmendeka mevetangane na mĩtuo ĩsu nũndũ yĩendee kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina na kũete wasyo wa malĩ kwĩ atandĩthya aingĩ. Maineena kũkonia mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe ĩitwaĩĩw'a nĩ amũika ma Gen Z, ngwatanĩo ya atumĩa ma thome wa Kamba kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, matongoew'e nĩ Willy Sung'wa, ala makomanie na amũika ĩvindanĩ ya mathaũ kĩsionĩ kya Mũũsinĩ, Kĩnyambũ, Kibwezi, kauntinĩ ĩsu ya Makueni, nĩmendie amũika mevetangane na kũvalaany'a mũuo wa nthĩ ĩno, kũu silikalĩ ĩyendeka kwosea matambya mai atongoi na ateti ala methĩĩtwe maitũmĩa amwe ma amũika kũvalaany'a mũuo wa nthĩ ĩno ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Vijana wetu ndio kesho, ndio tunamtarajia. Namwomba msiombwe kabisa kuharibu mali ya mtu. Hii ni laana. Namwomba kwa hisani yako usidanganywe na mtu na pesa. Na wewe ndo kakato mkuu, uko mapema sana kiana. Huna bibi, huna lolote, huna chochote. Sisi hatukatai upinzani, bali ile miaka yao walipanga, wacha mtu amalize muhula wake, si ndio hivyo? Kwa roho safi. Na ukiisha, huyu iko akishindwa, haya, tutavuka mpaka, tuko na wewe, sawa? Na usionyeshe chuki. Kama ni mheshimiwa wa pande hii, alete rais wapi? Hapa tufanyie kazi, sawa? Lakini ukichukia rais na ule mkuu wako wa upinzani hafanyi maendeleo, kweli ni sawa? Mimi hakuna mtu mmoja napendelea, lakini napenda ule anakalia usukani, aliyopewa kisu. Maanake katika maandiko takatifu inasema, aliyopewa panga ni ya kukata yule amekosea. Si ndio hivyo? Na si umesikia watoto wetu polisi wanaonewa? Eh? Mkienda pale na mnaiba, uibie watu, ukipigwa kidogo, unaanza kusema polisi amekuua. Kwa nini? Unaenda polisi, ulisikia polisi ingine kule iligongwa. Eh? Ikachomwa manyumba, hata benki ikachomwa, na sijui benki ni nyumba, koti ikachomwa, magari ikachomwa. Hiyo ni ungwana? Hebu niambie, hiyo mali itatoka wapi ya kununua zingine? Si mali yenu ya kufanya miradi? Maandamano maitwetie maendeeo. Maandamano moka kwete asara kwitũ mĩsyĩ. Nũndũ mwĩũka kũandamanĩa Swalee, na mwĩsĩ Swalee aneekĩte ata, mũke mũmbaandamanĩa na andũ ala makwa ndiĩte mũsyĩ. Vandũ mamo ũkethĩa nĩmo mombaandamanĩa, nenyu ũkĩthĩa mwĩka ũtũnenge vinya. Kwoou, mũndũ ũla ũkwĩsa ũtwĩa atĩlike maandamanonĩ, wanga patron ĩndĩ waneena, ambe kũtwony'a mbaĩ yoo vaa mbee na syana syake nĩ kana tũmũjoin. Vate ũu, ithyĩ ta advocate mũuo ta Thome, na tikwata selekalĩ ũla wĩvo kw'oko nĩ kana ũtũetee maendeeo. Ĩla tũnambĩĩe kũandamana ve maendeeo tũnakwata? No asara. Ĩnditamaini yo kula yaku ũkeekya va? Kula yaku ũkeka ata? Ũkeekya va? Ekai tweteele ĩvinda ya kula na mũyosa ivandĩ. Nyie nĩemba saisi osai ivandĩ. Nĩ kenda kĩĩ mũkwasya kĩtongoew'e ũndũ mũtekwenda mũkũne kyaũ? Tũkũne kula. Lakini kwa wakati ũũ, twĩtĩkĩlei ũtongoinĩ ũla wĩvo wa William Samuel Ruto ũendee na aitũtimiza ahadi syake ila watũnengie, amine tamu yake, nĩtũũmanya 2027 kũla twĩka ata, twĩkĩa kula sitũ. Kwoou kĩla ngũmwendea nĩ mũuo. Kana ithokoo nthĩnĩ wa motũi aa maitũ, kyu nĩ kĩndũ kya mbee tũtekwenda nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kitũ. Na as we call upon kĩla vandũ vonthe nthĩnĩ Makueni County, tũkũlya kĩla mwanaika w'onthe ethe engaged. Na mũno mũno mashirika ta ma mũthemba aa ma mzee ũũ witũ, bwana chairman wa Thomo Akamba, tũkwasya nĩ mũvea mũno vyũ. Asante sana Bwana Willy, sababu ya ule ujumbe umetupea siku ya leo. Tumepata timu moja ikiwa ya ushindi. Tũisonga na mbee, wĩtano nĩwaumw'a kwĩ asyai na ĩkanisa kũea syana kwa mĩsingi mĩlũmu ya ndĩni na kwĩthĩwa na ũũmwe, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ithokoo nthĩ ya Kenya nĩsyaoleka. Ũu nĩ kwĩanana na Father Vincent Alicho wa kanisa wa Katoleki Sacred Heart ngalĩkonĩ sya Shanzu, kauntinĩ ya Mombasa, vala wathingĩlĩĩla vata wa ĩkanisa kwonany'a wendo, ũũmwe na ngwatanĩo kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya yĩendee kwĩkumbĩlwa nĩ ithokoo. Ũu woka kavindanĩ kala matwaĩĩsya mathaũ na ala maetete vamwe ĩkanisa yĩu na ene nthĩ ngalĩkonĩ sya Shanzu. The family plays an important role in the society. If you remove the family, there is no society, there is no humanity, there is no church. It is the family. In fact, the church calls the family the small church. The training begins from there. The parents get dedicated. They have to begin the training of their children even before they go to school from the family. So that is why if you see a good child, if you see a child well trained, if he mixes up with the other members of the society, if they are all well trained in their communities, in their different families, there will be a better community. But in a situation whereby children are not well trained, it's also about us, because there will be troubles, there will be making troubles in the community. But if every child follows the parents' rules and regulations, the society will be a better one. Because every child will be obedient, every child will be respectful, every child will be disciplined, and there will be less crime in the community. Leo kulikuwa na michezo. Kwanza tulianza kanisani tukidance kama wamama kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, na ilikuwa siku nzuri, na baadaye tulivyomaliza tulikuwa na kujumuika pamoja kula chakula kama familia moja, kwa sababu wakati mkiwa kama familia na mko pamoja, mnakula chakula pamoja, kuna ule upendo ambao watu wanahisi kwa sababu ya ule umoja ambao mko nao. Mama, najisikia kwamba najisikia furaha kwa sababu nimetangamana na wenzangu hapa ambao ni wamama wenzangu, pia wababa wako hapa. Kila mtu ameweza kujionyesha ule uwezo ambao wako nao, ambao ukiwa kule nyumbani peke yako huwezi kufanya. This is a day that we embrace because it brings happiness, joy, and togetherness. And as you see, the T-shirt I'm wearing, it says that I love my faith. And the faith that we are having is to embrace our family so that the family can stay together. Tũisonga na mbee, spika wa mbunge nene Moses Wetangula nĩwakũlya maovisa ma ũsesei maumĩlye ala manakoniw'e mĩatĩanĩonĩ ya wanangĩko na kũtia wasyo mũnene kwĩ Akenya, ayasya mĩao no nginya yĩatĩĩwe. Aineenea kũya kauntinĩ ya Samburu, Wetangula nĩwaelesya kana ona kũtw'ĩka mĩao nĩyĩtĩkĩlĩtye mĩatĩanĩo ĩtwaĩĩw'e, ndĩtĩkĩlĩtye ene nthĩ kũnyamaaw'a na kũyĩwa malĩ yoo, tondũ kũnoonekanie mĩatĩanĩonĩ mĩvĩtu. Wale wengine wote. Rosano, na baadaye tukakuwa na, tuko kwa sub-location moja kutoka karibu 2019, na kwa sababu nafikiri atatumalizia. Kwa hivyo So tumepatiwa tu sub-county, but hatujapatiwa divisions. I'll let you know, unisaidie, na Longewan is one of them. Kwa hivyo, so that hata hiyo pesa ambayo umetuongezea, tunaweza gawa kidogo, ili tukuwe na hizo divisions kwa hii belt, kwa sababu bila amani hatuwezi endelea na maendeleo. Wale ambao wana hasira, tumeona viongozi wengine wako na hasira kali sana. In this world, there's nobody who has a guarantee or a right to any seat. Viti yote ni ya wananchi. Hata mimi niko spika kwa sababu hao wabunge walinipigia kura. Wangepigia mwingine. Na Isura ni mbunge wenu kwa sababu mumemupa kura zenu. Kwa hivyo viongozi tunawaomba wajue, when you are given an opportunity to lead, you lead with grace, you lead with respect. Na tusikuwe na mabishano na kupigana, kutukanana kila mahali. Watu lugha chafu, lugha chafu, tunafundisha watoto wetu tabia mbaya. Saa 7 itilikĩte ndatĩka 12 na mũsyaĩĩsya mwendwa, eka twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, nĩũkũlya ndũkathi vaasa. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masaku nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710656565, kana 0733282849. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Nthĩ ĩno ve andũ mawonie, ũkesĩla kyandanĩ kya kyuu kya kĩkw'ũ, ũkailitwe nĩ maisha, ũkona nthĩ ta yathela. Neekĩie saii syĩndũ 38 ila ikangwata. Neekĩwa mũthungo. 38. 38 consequences. And the 38th consequence was death. Te ve Nissan ĩngĩ yũkĩte. Wa? Na kwa bahati mbaya, kwa yĩthĩa kũũ kwa Nissan ĩĩ yũkĩte. Na ĩsĩ nĩĩsembete. Ĩĩ. Kwatilwa vau kwa vau. Kũũ kwathi ũtee, nakwa nathi ũtee. Ũkavinyĩĩwa, ũkathiwa ũkavinya ta nganũ, ũkasisya mbee, ũkalea kwona kyeni, ĩndĩ mũthenya ũmwe ũkakwata ũkũsĩ. Ve ngewa sya andũ mesĩlile kĩvindunĩ, kĩvindu matonaa mbee, ĩndĩ malea kũkw'a ngoo, na mũthya kweethĩwa kyeni na ũtanu. Awethĩa na mwĩ mbaũ, ndwakwata ũmwe. Na ĩmwe fresh, kana nĩ mĩkũũ? Very fresh. Mũsengy'e ũndũ ũmwe. Ĩĩ. Waĩle ũmbĩa congratulations ndwĩ kũũ kũmwe. Oyu mũndũ ambĩte pressure syake na ilo syathũkĩa ũla mũndũ athũkĩa mũsuvyo. Kĩlungunĩ kya Verovero Show, kĩla kĩkakũkĩa kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, tũkakũetea ngewa ii kũkwĩkĩa vinya, kũũnenga wĩkwatyo wa w'o, kana ona wesĩla mwakinĩ, no kuma wĩkenga ta thaavu. Vaa ũkakomana na mwene nthĩ taku wesĩlile thĩnanĩ ũtathimĩka, ĩndĩ yu ena ũkũsĩ, ngũmbaũ, atongoi, atanĩthya na atandĩthya makũnĩte maũndũ ma kũtũmĩka ta ngelekany'o, ala malĩle kũkw'a ngoo, ũkasoma, ũkatana, na kũmanya kana wĩna ũtonyi wa kũvĩndũa na kwaĩlya thayũ waku nũndũ ndwĩkw'a ngoo. Kĩlungu kya Verovero Show nĩ kĩla wa kelĩ saa 2:40 sya ĩ ya wĩoo, wĩ nake Veronica Syombua Willy, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 30 mwei wa 6 twĩ Kabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeana na ATM ya Equity. Wa kelĩ tukũ 1 mwei wa 7 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Wa katatũ matukũ 2 twĩ Matuu Stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matuu Mart Supermarket. O ĩngĩ twĩ Mwingĩ Father Hotel, kũng'ethanĩsya na Osa Vinya Petrol Station kwa oyu Lexo. Wa kana matukũ 3 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54, kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 4 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Rafi Supermarket, kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 5 twĩ Ilovi Mũlolongo, kũthengeanĩa na 3Ds Hotel kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900 kana 0788 442 255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa na nĩnaũthokya tũsonge na mbee. Ekali ma Kalandinĩ kũthi kĩaonĩ kya Athi Kĩthimanĩ sub-kauntinĩ ya Yatta nĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa mĩveleki ya kĩw'ũ ĩla yĩthĩĩtwe ĩinyaĩĩkya kĩw'ũ mĩũndanĩ yoo kuma ũsĩnĩ wa Athi kwĩthĩwa yakuiwe nĩ kĩw'ũ, kĩndũ kĩla kĩtumĩte ene nthĩ aya mekũmbĩlwa nĩ nzaa mbingĩ mũno. Aya nĩmakũlya silikalĩ nene o ũndũ ũmwe na ya kaunti ĩlikĩlĩĩle na katĩ na kũmetaana maiweta mo ta matũmĩaa kĩw'ũ kya ũsĩ ũũ wa Athi kũvanda mboka ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Vaa Kalandinĩ wĩthĩa kĩlasi kĩmwe kĩna syana vakuvĩ 10, na kĩneethaa na syana mbingĩ. Nĩw'o, nĩw'o. Kwona, kwoou tĩkũlya silikalĩ ĩtũtetheesye, either nĩ county government, either nĩ national government, nĩ kĩĩo kitũ na amwaitũ aya na andũ onthe, nũndũ mũrathi ũyũ ũkwete ndũa itano, ũkwete Kalandinĩ, ũkakwata Ngomano, ũkakwata Kyeni, ũkakwata Kamũthambya. Nĩngũlya silikalĩ kwa wendi wayo na wendi mũseo vala ve mheshimiwa ũla twĩ nake Bwana Bashili, ngavana, silikalĩ nene ĩtwĩw'ĩe tei, ĩtũtethye na kĩw'ũ na mĩveleki mũno mũno ũla wendee vava nũĩ na ũng'ei ũngĩ, mĩveleki ũtilangwa nĩ ala mota sikerevu, matũlilĩsye ĩla yĩvo, kana ũndũ mo ene matonya ũtũsapoti na mĩveleki, tũkwatanie kĩw'ũ kĩkĩ, tũsyoke nĩmanĩ wa ila twatũaa vu mbeenĩ. Tũkatetheew'a kũtũngĩwa kĩw'ũ kĩĩ nĩ mĩveleki mĩnini mũno ĩtavika mĩveleki 50. Tũkekĩĩwa kĩw'ũ tũkasyoka mĩũndanĩ ya mwaitũ aa ene aa onthe vaa me vaa onthe nĩmaĩmaa. Ĩ vai ũndũ ũngĩ ithyĩ twĩkwetye eka kĩw'ũ kĩĩ. Ĩ tũkekĩĩwa kĩw'ũ mũika wĩ na thĩna, andũ ala akũũ me na thĩna nĩmanaĩmaa makakwata o mbesa, yu vai kĩndũ yu. Ĩ na tũtye tũyenda maandamano, andũ mayĩandamana, ithyĩ twĩ kũũ nthĩ, kũũ kwitũ twenda amani. Ithyĩ twenda twĩkĩwa kĩw'ũ tũlike mũũndanĩ tũĩme. Twĩya silikalĩ ĩtũtũngĩe kĩw'ũ tũsyoke mĩũndanĩ na mũika witũ tũkwate vu, nũndũ ĩla ũtakwete kana, ũkalea ũkwata kana na kathi na nzĩa ĩla ĩtaĩle. Yeah. Lakini ĩla mũndũ ũnoete, mũndũ ũnoete ndaendaa vandũ. Akwatuka ndaĩkata. Lakini mũndũ ũte na noa, ti wa kũtũwa na ũtukũ. Ayũya mbũi sya mũndũ. Ũyĩw'a mũndũ ũsu akwatiwa akuĩte kyaũ? Ngũkũ. Ngũkũ. Silikalĩ tũtũkĩe kĩw'ũ. Ithyĩ ta community, nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna mwingĩ vyũ. Tũkĩte ũvikĩa vala iveti sya vava syakuaa ngũ kũtwaa mũtaũnĩ. Na yu ũmũnthĩ kũinaua. Kwoou tũsyaĩtye kũsyokea aka ma vaa kwĩthwa maikua ngũ kuma vaa kũi mũtaũnĩ. Na syana kũlea ũthi sukulu. Nũndũ vaa nĩ vathũku, vaa vai kĩao, kĩĩ nĩ kĩĩma, na ndĩ na nzaa. Nĩkyo kĩtumi na tawa tũkuaa na itanda. Iveti syĩ vaa mbingĩ syaekie kũsyaa. Nĩkĩ? Nũndũ akue vu eĩsĩla va na kĩĩ nĩ. Twĩlekany'a na maũvoo asu, ĩtu ya kyeva nĩyĩkumbĩlile mũsyĩ wa Daniel Mutinda Nzuva kavindanĩ kala mathiko make meĩtwaĩĩw'e kũũya Katoteni Ngutani Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mutinda anaĩ ovisa wa KDF na ũla waaisye thayũ wake ĩtina wa ndeke ya KDF na ĩla waĩ nayo nthĩnĩ wa movundĩsyo kana training yavalũkile kĩsionĩ kya Kinango, Kwale County. Mathiko meĩtwaĩĩw'e nĩ Brigadier Farah, vala Mutinda ũwetiwe ta ovisa ũnathũkũmaa na kĩthito na ũla eendete nthĩ yake mũno. Ladies and gentlemen, my name is Brigadier Farah. I am the base commander, Laikipia Air Base. Laikipia Air Base hosts Aviation Center of Excellence at the college where our colleague, the late Lieutenant Nzuva, was studying. He distinguished himself as a loyal, selfless, devoted, and committed officer, attributes that earned him respect from his peers and seniors. His untimely death is not only a great loss to his family and the Kenya Defence Forces fraternity, but also to our beloved country, Kenya. On behalf of all members of the Kenya Defence Forces, and on my own behalf, I send my most sincere and heartfelt condolences to the late Lieutenant Daniel Mutinda Nzuva's family. We are here because the country, to convey condolence to the entire country, especially Kenya Air Force, for such a great loss, losing such a young person who you just recently recruited and who was busy serving the nation is a loss. But we give thanks under all circumstances to God. We say pole sana. Mungu awabariki. Tunapoongea hapa, I never knew Shadrack, but we shared friends. So many friends whom we have interacted and talked good things about this man. We just say tumepoteza sana kama watu wa Kitui, watu wa Kitui West na watu wa Mwingi West. Manake wale ambao mnafahamu, Shadrack na Daniel ametoka hapa Kakeani, which is in Kitui West, lakini amehamia huku Mwingi West. Tunasema watu wetu wa Kitui wote, poleni sana na Mungu awabariki. Mimi sina maneno mengi, hayo mengine tutaongea tukikutana.